The word of the day is. N H N H N H é pa nha i nho. Óras ki bu odja un algen grandi, ka bu txoma-s bo, txoma-s nha ô nho pa mostra ruspetu. Kenha ki bu pode txoma di nha ô nho? If you would like more information on the Cape Verdean alphabet or on learning Cabo Verdeano, visit our website at www.learncaboverdeano.com.